Tamani bai hospital o norok khaplang phaina kha? Chini warrior no wngnai, chini warrior Dabojan, bo tini hothat se pressure kawi, chini kaisa program tongmani Bubagrani Dakshinayan hall o. O somoyo Maharaj ni program khlaimani pore no kaisa bini ekta achanak ekta pressure phaiha, pressure, blood pressure high wngmani bagwi bo kwlaikha, kwlaimani pore bini yakung tei yago rwchapkha aina o glass o. Aboni bagwi no tini bono hospital tongkha, Sabroom hospital o. To tabuk motamuti susto no, tobe saline naha kwbangma. Obono, aboni bagwi no tini kharwi ma. Kasarok le bwswk jora tei kabang rok, kabang de hana mane. Kwbang no wngkha hwnmano, karon bini yakung bo prai pas soi saline nangkha, yak bo prai pas soi saline nangkha. Motamuti kaksa. Tini tamo program tongmani? Maharaj ni kaisa program tongmani, leadership training, leadership rok no twiwi kaisa chini party ni worker rok ni kaisa program tongmani. Actually, bwswk tamo khlaiwi mane kwlaiwi akhlaiwi rajai rok tamo mane? Actually, bini pressure to high pressure. To high pressure kakha ebong glass je tongmani glass o thangwi bari nangkha, kwlai thangkha, rwchabwi thangkha. Bini tamo mung bini mung? Bojon Tripura. Na tamo rok khlai bo? Chini worker, party ni. Bini para? Phulsuri. Tabuk bo hospital o thaya? Tabuk Sabroom hospital. Tini Maharaj ni kaisa chini conference tongmani meeting. O meeting chini takhuk bwsa chini Bojon Tripura. Bo kaisa party ni secretary. Bo kaisa baire o okhor thangmani kaisa bo pressure kawi dua glass takjagwi kaisa glass pura chunu bai yakhi glass kwlaiwi kwbangma thwi thangwi bono tabuk hospital twi phaijak. Tabuk motamuti kisa agini susto hai wngwi phaijak. Boro thamani bo tini? Bo tini Maharaj ni tini kisa conference meeting tongo tini, leadership training. Bo jaga o? Tini Sabroom committee hall o. SDM office dila. Khe aro phaikhe tini aro kisa accident wngkha. Pressure ka. Khe tabuk belai khe tabuk chini MDC rok phainai phaijak tabuk. Khe Facebook o diya gari bai ang bo twi phaikha. Tei kisa keha rwnai kwrwi. Aswk borokno saka gari rok cha kaisa ring, kaisa khe ring. Hwnkhe ang diya gari khe tubui, diya bo se ang saichung no phaikha. Tabo bini serious condition barai? Se tamo tamo di kisu hareka, thwi thangwi tamo kisu mane agi jaga phaikha tamo. Tamo wngwi bo tini mane glass bai takjak yakhlaiwi. O pressure kawi, bukhuk kitingwi, mungsa siliya baire tongmani, pressure, kwpao glass takjagwi. Hwnkhe pura glass bai thungjak. Buro buro rok raja? Bini yathik tok sachajak, hwnkhe bukhuk, bukhuk sachajak, hwnkhe yak sachajak. Bo emne tamo rok khlai? Bo party ni secretary, Tipra Motha ni party ni secretary. Tamo mung? Bojon Tripura. Bini para? Bini para Phulsuri ADC village. Tamo no bo hospital o? Tabo Sabroom hospital.